Ebyo nabyizireho bwa nyuma y'abakama b'amaju kureba abacyamana b'entebe zo kubanza hamwe n'abemeruka okutera enju zabe bishane hamwe no kubahandika ngo hino umushoro musya gw'amaju gubaru kuza kutandika kushashurira hasimu ekyo batabwire mbara tinkanya mbara bayibatakana cyo komushoro gukumwari takabwe mbara ejo ryo mutwarari kabwe ryo mutwari etano no expect akuga investor ka mbara aja aze kufomo umushoro akora investor ningo yo no muri gisa twire mishoro ubutaka bwakuka konke mishoro tetuyambi mutiro homusoro kwa Agacencwire bamuntu gabo ntusasu kwa barando dabo kuba bamwe bakoro mu kibwa mwata homusoro kwa Agacencwire twiyaho gutukhereza mu maduka haroro ko taxi na yero mwata haba revenue nabo mbadiho mu landlord hatu mwata homusoro kwa gwezu na ganu ko mu landlord bona musoro makumyabiri ningi kumahamuntu omwe amaganya hamwe no kucuramererwa byimukire bwa nyuma y'abebembezo mu Munisiparite ya Sheema okwamisereza ngutabonekera hamwe n'abakozi be no bakora ibintu bonka kansitine cye kumanya embera kwetabukire ubwo Bakama b'amaju barugira mu mbera batyo ba Munisiparite bashabe kiganyiro twashaba mu tsasire abantu abo twatoye suppose kubabanjura konka umuringo gutwabanjiremo twabaheza introductory letters abo tenda kubarusiya gumantu beta guza kubeta mbamwinde byo gukora twabanya gukora keyo ekipapura town krake cyabira bahire cykubagambaho numija kucyetegereza mwe n'umutsasire konka twija kutubashobore kandi twikirizane Town Crack Samuel ahabwe ibintu kubimugira maraka atyo yaya tureba hama ngo amaze magaro hange sente zakubire nezitungura tawuni nezibwa abakozi be abamwe na ijo wawe umuhereze mitwara abiri rusite inashango mu kitabo ishangirye mitwara ibiri ebyo nibatwarwa abantu abushimirire kuba nikora nabo nambwe hariho nabo nayembereye izamirimo kuko nayebuza kundaze kwemereza kanaza kwemereza buri omwe nyowe niza gukora no tukikizaga na 1%. Kuko that 1% is amount being collected on that 1% as landlords in a committee yitu to 70%, in which we should budget that money by the landlords. Then 30% needs to be paid administration. Ukamara ngubachikora omungere ndizo bakaja that budget is consolidated without our 70%. We are ready to go back to the landlords. Ngubitwikiriza ingino because lechi byanje gasha kwa mai kwa twacire